nero tutaiba abakonya yonde bakore maninsa para bogeka isi nero tutaiba ina bora baka bechimbuche boka konya yabakerigeiri rero babeira bakora bokoriera konya yabakerigeiri pakegari abwate bwoye bakenyomba agachete bwoye mwana siasa tamuagachereti bakengomba agorete mwana siasa tamugorereti lakini lero gatagete goikaransa bwo yonde siko aikaranso sadara kasiko aikaransa bwo mwemusiye babanga chisabali choko baliki choka babokerete chinyimbo lakini batebinga nchoko sabangole maambie kanisa ya ngoboka tukale maambira ere mebere yakolireki changiri yani bibago tobwate bibe bibage bibe bana bakonga igoro barochi lakini ebese yansire igoro barochi aro lakini ebese yakolireki yansire bakora tengo mane karato tikabusa igo mane na kaiga bese nerensa chikura chitake nsa ukagete norara bakeresitu haye tikamona bachake gotenge kere bairwe bese akino bori go sono modikonesi haye naliura kumi babo yondo ko kumi abamba abo choice abamba bali siaba ui nabo bakonyegera iga irimo gakoje tana konyegera runonya yani ogo kumi embura netumba akokora gento mbakoigwa twasarekire naende manya asamang'ana aya nabo togwetanera oko bantu aya twebese tukari twaramana twagechana twachorania murabona njengora kumitima ati pastor gyache ngaki mwakora rero abantu bagutuka siasa naende bachoranetio bonsi bimoko bekerisitinse mwabakorera sensa 2 years akirete kyane pagane yachiete 2 years ande muna ko mukyo monu goro ana mama menteme tienyi ande muna ko mukyo monu mama menteme tienyi oyu ne minja ngotikire kanisa na kalendi agati oyu macha gotengo tikete Yesu kale yari na era motarere tere koliye kanisa ngana ero molisio mokoro ya yo yurusio oyu na ende be kali garamo ko sensa moko be kali kondo muneli mwate banyarebe na nyarebe mbatenga para asoko ira chikura cha nyarebe na ende bakaruana bono twabaire miake bere banto bonsira ne limate ba mina amangana ajwaeli ona kuchibuna natangasa igasense yute so etina rota geto monta kutangasi usaye to mali rubenga karante ne nimbo benaba parne kina karakyo ta geto choko boligwa ngawana ngo kiramba ganye agino bichoreti antaba ase sababu eju namba 2 abana baito asoko ligi chibese chire raisi basoire ke umbege korokunga Illuminati ase bako ewebese gocha bwangu ase bako ewa manoti bako bara ase bako promise weka ase bako promise wenyombe ngiya lakini ngoye go bare bisusuro nanyore toyo mate betugunga ebese ngo ko atore eno mwane nyaroke ngiya lakini by the end of this month eto kenga kwararire nabasacha 100 umanya gocha tokoye ntokeria nakimo igweta eto kesusuru arare nabasacha 100 witina amanti go bagera rituko mbarenga kagokora na ndo manyete barabo no bare sabu ni mate yairire kare batatu ko bakea itukondiro ori bwate bane egereta bokere yani akaegwe ke baruege kongo gare gosoma mubamba komo tebigente kingekoba konyorarire chibese chiabonge ono gare kobogori no ene fisi koboko yasira obogori no ene fisi koboko yasira obogori no ene fisi koboko yasira obogori no ene fisi koboko yasira tugacha gusabeka irana kiara fisi njarenge yaje na abaibori barwe na ndobu yaya iranerete abaibori abunguru barenge ensema ya karenga ya 10 abana baita soko ligi chibese chire chip basoire musururo ogenda bosonga ali abaiseke marago basa moja igo baichire babegete chianga nusu muringoti nusu bale bosonga ali baraire baganyeta basacha bale chikona gotira bakoli kichibese chire raisi bakoli bangainire ngeye nerebese gocha bwango abande baseriri koruchinso oboke ara basinye twobogima nwago temero obogima ali arendera abana you are joking agotera ngatari gwanja kwana abando koigwa kogo etoko gotera kwanya sae gesuna na kiyesaro musana boleti oga manga kibono biasare imoko korango chamore mwasa batugu saba na intuno moneno gotwa chikastoma yani ngakuminga keke unabono saro ni abwate gesi sana akanyore customer como elibu 100 lakini bona wana isaro ni ali amara bai ago demand 35 million atakete ko chichora atara kole sukuru nali abande bago chiriki bakabaiva baranderi kwa mate akini mokungo mosurura era atakete kai harocho yo makweli kugari bosongo mo basoigoro mbwatereke sana iki kyangurire kibese cyane basacha bako mo bwatanga aje ngi wachi kokoro
Iritato musubati oyo atameti omusacha oyo akamoura elibuisitini nga chwa. Isacha bana nkolera lizi nga chibese chiane likabwata busa. Naroke gatebe ngichicho na yachikerere. Ekabe kulitu kyo limome makambi andaka chalitu kulia kabera kamwakanera bagasoka bakabaka neli bujabo. Bujari nagendete biasara byayamanyete ngorosi. Nababa nabaito bataketega. Ebiasara bire cheap. Abande igo bakongainwa gwetera chibese banywa munonde bwensi yicha bayigwete narikire abanyaroka nonyene sukuru batarakora mwana agotebinga muntu gokoira kindikire nande ngibwe chandrete ne sukuru yani nyaroka njibwatire tiyoso yani umusacho uyu tagakomesa igo ne chibese ago chikori kiboy takora akora sukuru yaye nere bono gochigotebia mwana kara akore yago nje tata na amine irio bono ekominere tiori mayeke ningi ineli maya kabisa ominere tio nande mambi yayo goserigwa wateba tata bono nje ngwitande asena achiete ndoche na kongware ando musuba ando moibori orengereri oteba tingweitira inchuba no gochora bera atokorengereri ande kwabera matukabera ande kwengonyore na achandekire tindo chekinga kora sika na achandekire bano ngokora mo nuoro teru ande nayo tari gokora ki otari koyu yani moto chande tegake anyway egento ntagete kogotebia gekeiga ekera ntagete gokora iga munango kora iga tibwanchonde bwensi akongaine to basa gwanja montako ngaine egentoro chengeke ngo chinde gotuomera egentoro chengeke ngo salinde ngaya ito egentoro chengeke ngo salindo mochio ito egentoro chengeke ngo salindo bokeresito nabona abantu mbale bakora ikaranza bakeport bate abantu akore to mochango ngakitogo kora ebese ye togo teba nga ntura etie minute na inde mwako nga minute itego ita tura kabesania tura akane fees kwanyora magacho na baratirite bunaiga arabo amanya goteba ningo bochori bogoika mome kiswake rugeri nkegenda ikiagere kirugeri gekogenda twabwatiru bese eri ntura akora ki ntura irani igendekera kimoko nyarkerie kanisa abantu bagochiko chorwa bangao magaka gitakuru magega gutina chinyimbo ese mointo nyarebe tagutura inebese bariete mointo nyarebe tagutura manjire romba manyete sana inebese bariete batatagete bagunduri gwechinde bairete kando ntoriko babori inu karuo boraya basiriki nabanta bakeresito barigicingao bagache imaite ngabone kinyare bo igure bobe sana noriete aliko koraba gutuma bo bamanya ngachwa na bwabo babo bintu basareti buna bona tigamba tebiga barogimba na gotiga bitina kanisa na kina kiabo kiana koera oicho na ko bateberera tiango tebi aya montore ta kungaina ngoyu aje pasta que tagacha kina kiana koera pasta que tagacha kina kiana koera pasta que tagacha kina kiana koera nera bwe ko chaire kanisa ya inenjere libatagete ko tware kanisa to bae kebungo bakorere pasaka yabo igaye mokora babo yonde bayimogete igoro amaswari nabere itabariete chibesa gusimbara oborogi kakibona bunaje toro chogwa so ya so tari tigegendeke igatora igupointie yakibona bunaje tago so egento kyabantaba nyene omoerio gento nkeyo kera konya abantu nekenyoro yekine una abantu komenyera lingana lya Nyasaye una abantu ko baba keresito obokeresito nabo bogerete seita ere moyo asebusa yange tugotigwa asayo genda bakabona bakonyoranga enyomba yo bonyasi njana koero asayo nabokonyoraro naenda abantu mbaro bagotigera standarditiri obokeresito nabo agereta abantu bagasoma obokeresito nabo agereta abantu bagasuka obokeresito nabo agereta enyomba ekaomwa obokeresito nabo agereta abantu bagachie sukuru ekerogo tigo obokeresito ayeneri ichara totana korora obokeresito naende kobo bwaterere tibuya boko gokonya bwakonya abana bwakonya abakeresito baka Yesu ochire haleluya aende kagocha kwagenda igoro kwatare parerie tabu ani mochi na moteba amina
lakini gokoba okirimiti rero tintageti kung'ainwa tigambo ati obokristo bwekene ereta abantu bagachie esukuru eke gokorera enseye okwenseye otinde kwenseye osambwe enseye otioke enseye limusuri ago liere ntokoigurinde lakini abo bagwanja yesu igo bakoba obogima bwariririe bwakare na kare tiango ndarabori mbare engase gati yaito bagoteba ng'ana inche gochaka rero tintageti kung'ainwa tigambo ati obokristo bwekene bongone. Aleluya, mocheze yosi tomo borabu koba muna Kristo kobe ando si tomo borabu chitese sengiri borabe Nyasaye mbuya mono ase kiumbe kie getang'ani twasabire okorege kone erinde eri Nyasaye totigare ko babao twanje kene twangobokora toba abantu bao tobasa kung'aini igoro yesabato tobasa kung'aini igoro yokonyuoma tobasa kung'aini igoro yokorigi chibese tobasa kung'aini igoro yokomenya totenene buna ring'ana riago rigoteba otokonya ase okobwaku erieta riao naki gekogera twasabire ase Yesu omoborie amina ine ira twarire ase omonene.